Shiga ni hpe hkam madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Ya aten kaw na 2024 ning, February 17 ya shana shiga ni hpe, ngai Shi Daw Shi Ya Htu kaw na hti shana sa wa sa na re. Ya hti shana sa wa na shiga ni gaw, Jehkam byu ha kawng hpe KIA htim gasat nga ai re. Myitkyina muklum kata Myen hpyen gumshem dap ni kawn, ramma marai 10 hpe rim woi mat ai re. Manmaw Manje myu mare ni hta, laknak kaba hkrat kapaw ai majaw, mung shawa ni a dum nta hte du sat yam nga ni si hkrum mat ai shiga hte, kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe hti shana sa wa sa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 3 dap ba ginra, masat 12 dap dung ginra, Manmaw Jehkam Myen hpyen gumshem dap, Hkalaya 15 hte Hkalaya 121 byu ha kawng hpe, February 17 ya jahpawt 6:00 aten daram kawn, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni htim gasat nga ai lam na chye lu ai. Dai Myen hpyen gumshem dap byu ha kawng hpe KIA pawng hpawm hpyen hpung ni kawn htim gasat wa ai kawn, lahkawng maga gasat poi laja lana byin wa ai re hte, Myen hpyen gumshem dap kawn hpyen gasat nbung ni hte mung, wa htim kap gasat ai lam ni nga ai re hpe, shawng lam lit nga ai ni shiga jaw ai kaw na chye lu ai. Gasat poi byin ai gaw shana maga de du hkra, laja lana naw byin nga ai masa naw re hte, hpyen gasat nbungli ni mung, jahpawt jau hkying 1 aten daram kawn, Myitkyina hte Tada-U shara lahkawng kawn wa htim kap gasat ya nga ding yang re majaw, shiga lawng lam hkum tsup hpe matut sagawn nga ding yang re. KIA masat 12 dap dung ginra rai nga ai, Manje Myen hpyen gumshem dap kawn, mung shawa ni nga ai mare kata de laknak kaba hkrup mara gap shadam ai lam ni nga ai majaw, February 16 ya shani mung shawa ni a dum nta hten za hkrum ai lam, mung shawa asak si sum ai lam ni mung byin hkrum nga ai re hpe sagawn chye lu ai. February shata 16 ya shana maga de 3:00 minit 55 aten kawn, Myitkyina muklum shata pru Naura pa kaw dung nga ai ramma marai 10 hpe Myen hpyen gumshem dap kawn rim woi mat ai lam, ginra masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Dai Myen hpyen gumshem hpung ni gaw, mung shawa jawn Pajero mawdaw hte sa wa nna, sanat ni mung hpai let, Naura pa hta dung jahta tai taw nga ai ramma ni hpe rim woi mat ai re lam na chye lu ai. Myen hpyen dap ni kawn lai wa sai February shata 10 ya shani kaw na, asak 18 ning lahta yawng, hpyen magam n-gun n mai nga nna ndau shana da ai hte, hkawm sa hkawm wa mung shawa ni hpe jahkring nna san jep, paw ta lahkawn ai lam ni mung galaw nga ding yang re hpe na chye lu ai. Lai wa sai February 13 ya shani hta mung, dap kawng hte du kahtawng lapran, tsi rung wang lam mayan hta, lai wa lai sa ni hpe jahkring san jep nna, mung shawa marai lahkawng hpe rim woi mat ai lam nga lai wa sai re. Myitkyina muklum kata nga mung shawa ni sha n-ga, hkawm sa hkawm wa mung shawa ni yawng, sadi maja let hkawm sa na matu, ai salang ni kawn tsun sadi jaw ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Shwegu ginra Sitawng mare hte Manwin mare hpang na bum de tara nshang nhprang htu sha nga ai lam galaw nga ai re hpe, mare masha ni n ra sharawng ninghkap nga ma ai lam mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Lai wa sai January shata kaw na Sitawng mare hte Manwin mare hpang na Shwe Taung Kung shara lahkawng kaw, jat kaba ni hte laja lana htu sha nga ai re majaw, mare masha ni mung hkra machyi wa shangun mai ai sha n-ga, bukda gawng ngu mung nga ai shara rai nna, dai shara hpe makaw maga ai hku nna mung, nhprang htu sha ai lam hpe ninghkap n ra sharawng ai re nga nna, Sitawng mare masha ni tsun ai re. Nhprang htu sha ai ni gaw mare masha ni hpe tsun shana ai lam n nga ai sha, mare salang ni hpe mung hpa tsun jahkrup ai lam mung n nga ai, shanhte myit ra ai hku galaw nga ai re majaw, aten galu na wa yang gaw, hka shi lam kaba ni hten hkrum wa mai ai majaw, ya kaw nna tau nau ninghkap ai lam re nga na mung tsun ai kaw na chye lu ai. Shwegu ginra Shwe Taung npu kaw nga ai, Sitawng, Manwin, Simuji, Manna, Manhka mare hte kaga mare kahtawng 10 jan nga ai rai nna, lai wa sai 2023 ning, March shata laman hta KIA masat 3 dap ba, masat 12 dap dung, Shwegu ginwang kata Myen hpyen gumshem dap ni hte, KIA, KPDF pawng hpawm hpyen hpung ni gasat gala byin ai re. Myen hpyen gumshem dap gaw mare kahtawng nkau ni hpe wan nat jahten ai lam, nbung ni hte gap ai lam ni galaw nga ai majaw, mung mare masha ni a dum nta jahku tsa hten za hkrum mat ai hte, ya a ten hta gaw mare masha ni a dum nta nnan bai gaw gap na, bai gaw sharawt hpang wa ai ten hta, nhprang htu sha ai mung hkrup mara, laja lana htu sha wa nga ai majaw, mare masha ni kaw mung hkra machyi wa na hpe grai myit tsang nga ai lam matut tsun ai hpe, shi sawk Amun tang madun da ai re. Manmaw, Manje myu, Pyin Oo Lwin lawk, Kawng Ra, Manra Uti lawk hte Ywa Tit Kawng lawk ni hta, Manmaw n-ga kawng na, Hkalaya 47 dap ni kawn, February shata 16 ya shana hkying 7 jen aten daram hta, laknak kaba 20 jan gap shadam dat ai hta, 10 lang jan gaw, mung shawa ni nga ai mare de wa hkrat kapaw nna, nga dumsu ni hkra hkala si hkrum mat ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gap dat ai laknak kaba wa hkrat kapaw ai majaw, salang hkang de la awng a dum nta hten za mat ai hte, htingbu nta ni hkan mung hkra kapaw nna, dum nta hten za mat ai lam ni nga ai re. Dai hta sha n-ga, Mawra Uti lawk na salang, Shadau Yaw La a dum nta hta mung wa hkrat kapaw ai majaw, dum nta hten za mat ai hte, Myen hpyen gumshem dap ni kawn, laknak kaba matut manoi gap bang ai majaw, Manje KBC buga hpung nawku jawng wang na, hkinghking nta hta mung wa hkrat kapaw ai lam na chye lu ai. Dai hta sha n-ga, Manje mare baw kawng na, Shu Te a dum nta makau hta mung wa hkrat kapaw ai majaw, dum nta hten za mat ai hte, nta htingbu rai nga ai salang Sumlut Naw Ja a nga dumsu, bawm hkyep wa hkra nna si mat ai lam ni nga ai re hpe na chye lu ai. Lai wa sai ten hta mung, Myen hpyen gumshem dap ni kawn mare masha ni nga ai shara de hkrup mara gap bang ai lam ni nga ai rai tim, dum nta hten za ai lam ni gaw n nga ai. February 16 ya shana gap dat ai laknak kaba majaw, mare masha ni a dum nta ram ram hten za mat ai lam, Manje mung shawa langai ya na zawn tsun ai re. Ndai zawn re byin ai gaw, lai sai ten ai mung gaw, sanat kaba wa gap ma ai rai timung, mana dat daram n sawng ai mana gaw, myu ka-ang de gap nna nta ni sumra hten sa, mana gaw grai sawng dik rai sai, ka rai nga ai myu n re, tinang mung masha hpe chingri de gaw mana dik sai ka rai nga. Myen hpyen gumshem dap ni kawn mung shawa ni nga ai shara de, ya na zawn laknak kaba hkrup mara gap shadam ai lam majaw, mung shawa ni a dum nta hten za mat ai sha n-ga, mare masha ni a asak shim lam n nga, hkrit tsang lasha nga ra ai nga nna matut tsun ai hpe, shi sawng nu nu shiga jaw da ai re.